Amigos del garage, tenemos un sonido medio extraño. Vamos a ver qué es lo que tiene. Ah, ya vi, se está desarmando la banda de accesorios. Vamos a cambiarla. El misterio ha sido descubierto. Aquí está la banda que estaba tronando y está toda para la chatarra. A ver, enciéndelo. Y ya solucionamos el ruidito misterioso de este Honda Civic. Para que se pongan pilas, huélete la mano y cambien las bandas a tiempo.